Assalamu alaikum báiyain ókkol, báiyain ókkol, yiántu 13,000 bosór age duniyair mazé hodin rangkur faa zaito, ziínor sáiz accíl dé 90ttú lóti 80 kezi foijjonto. Kissú sáintis ókkolé yián dawa goijjé dé, sáintis íine rangkur íinor ammot aníbo bóliyoré. Tóile é hotágan ze súlor mazé sosiyal midiyar mazé aigiyói, fura duniyair mazé ekkán nuwa hotá toiyar óigiyói. Ze hodin januar mori gilgói, sáintis ókkolé íinoré keéne wafes aníbo ín hoiyóre. Sáintis ókkolé januar íinoré keéne wafes aní faribó dé, yíanor uore hár uggúa manúic sosiyal midiyar uore dua dit fori giyói. Akser maincé yíanoré imposibol maner, kiyólla ín hoilé duniyair mazé honókkan zendá ziníc kintu e duniyaittú zailé zan yían ammatta wafes fíri nuaiyé. Yátoba zendá ziníc yíanoré kintu ammatta foran di nofaré. Yíanor kepasiti úde Allattú asé dé étolla bóliyoré. Mogor sosiyal midiyar zobana zettót kissú kissú yutubar kissú kissú post loiyé ókkolé nizor ceneloré, nizor hotá yíanoré bicí maincór átot foóñsaibólla bóliyoré hotáre thani thaniyoré misá gorí leká cúru dóijje. Zeén néki ére hoitó saádde ki, sáintis ókkolé eén ekkán formula neelaiyé, ze formula yus goríyoré age ze hodin januar mori gilgói, íinoré ziañta goríyoré aníbo bóliyoré. Mogor e hotá yián fúnonor fore musúlman adde oinno oinno dórmo ola kintu bák óigiyói. Kiyá? Musúlmane yián hoói fare dé honóggua insán, honókkan zendá ziníc e duniyaittú zodi zargói dé óile yían ammatta fíri nuaiyé. Insánor átor mazé taakot beggín asé, mogor ki ruú dibar taakot nái. Ruú hoóde yían úde Allaye di fare dé yían musúlman ókkolóttu biccác asé. Mogor oinno oinno ze hodin manúic asé, íine hoitó saádde ki noó, sáintis ókkolóttu eén pawar aigiyói, nauzubillah min zalik, ítara rangkur íinoré zan foijjonto di faribó. Báiyain, añára zodi sóiyi hotá ziyán asé yíanoré zodi estadi gorídde óile, yíanor mazé sáintis ókkolé eén leikké dé, zeré zeré boróki elaka murá accíl, ére hodin rangkuñir accíl, ziínor uzón 2 monottú aré bicí. Aijkelor ze hodin rangkuñir asé, íinottú aré boóut bicí. Tói añáráttu hodin eén DNA toiyar óiye, ze DNA re yus goríyoré aijkel ze hodin rangkuñir asé cóñço zati, íinor mazé DNA íin yus goríyum. Tói tarfor ítarar sáic ódde agor ze hodin rangkuñir accíl, 13,000 bosór age íinor díkka óibo. Ítarar díkka suló barit fare, sáic óinle óibo. Mogor sáintis ókkolé yián kiliyarli keleim nógoré dé rangkuñir accíl íinoré aní dibou bóli. Sáintis ókkolé hoitó saádde ki íinor díkka óibo dé. Aní di faribó mani yián noó dé ítara nuwa hodin rangkuñiroré ruú diyoré toiyar goríbo dé hotá yían noó. Mogor sosiyal midiyaye ki hoitó saár, nizor nizor lafólla bóliyoré fek nius sáplai gorér. Mogor sáintise hoitó saádde ki noó, añára éilla gorí kofi gorí fariyúm dé. Báiyain, honóggua insán honókkan zendá zinícor mazé zodi zan diya foredde óile, ruú diya foredde óile, yían kintu ekkán bodda imposibol hotá. Ziyánor taakot Allah subhánahu wa taalar fore honíkkattú nái. Insáne hár ekkán ziníc di faribó, mogor ruú di nofaribó. Báiyain, insánor zekkán fiziks asé, gaa asé, zo januaror ze hodin gaa asé, iín beggín kintu insán ókkolé toiyar gorí faribó dé ekkán acá asé, añára dekír. Mogor insáne ki toiyar gorí nofaribó? Ruú toiyar gorí nofaribó. Ruú hoóde yían ekkán dahá nozá dé ziníc, ziyánor taakot Allattú baade honó uggúa insán, honó uggúa mohólukor hátor mazé nái. Zeén néki Súra Ale Imran, kitab nombor 3, ayat nombor 145or mazé Allah subhánahu wa taalaye insánolla bóliyoré meséc dedde ki, honókkan zan moron, yían Allar hókumor baára ói nofaré, thaimor uore ói zaiboi. Yíanor maáni añára yían buzí faillám dé, zekkán insánor ruú óuk, zo januaror ruú óuk, íin zodi moredde óile Allar hókumor baára ói nofaré. É moot yíanoré kintu Allaye basí raikké hoóñtte óibo dé yían. Zeén néki Súra Al Zomur, kitab nombor óilde 39, ayat nombor 42or mazé Allah subhánahu wa taalaye insánolla bóliyoré meséc diyé dé ki, Allaye íri mootor thaimor mazé ruú ókkolóre kobza goré dé. Zen tará nomoré ítarar ruúre Allaye gúmor mazé nizagói. Yáni báiyain ókkol, ayat ibá loiyóre añára yían buzí faillám dé, honókkan moot Zodi ódde óile yíanor ruú Allaye kobza goré dé. Tói ze manúic nomoré ítarar ruúre ze súlor mazé gúm za, é súlor mazé nizagói hoitó saádde. Rosúlullah sallallahu alaihi wasallamor uggúa hádis asé, Sóhi Muslimor mazé. Honó uggúa insánor jan etódin foijjonto nazagói, zetódin foijjonto íbar janoré nizaibár thaim no aiyé, étodin foijjonto íbar jan nazagói. Yáni íbar jan noneile nizor gattú ín hoitó saádde eriya. Hár uggúa insánor moot hoótte óibo dé, yíanor kíntuk leká óigiyoi. Sura Al Mulk, kitab nombor 87, ayat nombor 2 mazé Allah subhanahu wa taalaye insánolla mecéc yián diyé dé, ó Allah ibáye zennúaye zindigi adde mootoré foida goijjé, bólke mootoré yiánolla foida goijjé dé, tuáñrar bútore hone bála amol goijjó, amol hamaiyó, yíanoré thes goríbolla bóliyoré. Sura Ale Imran, kitab nombor 3, ayat nombor 185 mazé Allah subhanahu wa taalaye insánolla mecéc diyé dé ki, hár janottú mootor moza hámaha háa foribó. Tói tarfor tuáñrare yíanor bodola kiyamotor mazé diya zaibó. Yáni hár ekkán zandar jinísottú tóile hámaha e duniyaittú moot faa foribó, mogor yíanor bodola, mootor bodola kiyamotor mazé faiba, ín hoitó saádde. Sura An Nisa, kitab nombor 4, ayat nombor 78 mazé Allah subhanahu wa taalaye hoódde, moote tuáñre hár zagar mazé loi félaibó. Mone hoilé tuñí usol thawaror mazé tíyai táko. Sura Al Zumuror mazé hoódde Allah subhanahu wa taalaye, kitabor nombor óilde 39, ayat nombor 30or mazé hoódde, tuáñra yó hámaha moribá, oinno zono hámaha moribó. Báiyain, yián loiyóre añára buzí faillám de, e duniyair mazé jan lon, jan don, iín cúde Allah subhanahu wa taalar hátor mazé asé dé. Honó zonor átor mazé kíntu nái. Mogor aijkal ze hodún social mediar mazé añára misá hotá huá cúru goijjí, hár uggúa insáne eilla eilla hotá iínor zoriya saintis ókkol foijjonto ocórmida ófan harbar óiye. Kiyá aijkal zobana soledde eilla de. Maincé misá hotáre ze súlor mazé priority de, é súlor mazé misá hotá zentará leké, ítara aró leká cúru dóre, ítara lekáre bondó nógoré. Kiyá hotá soledde é motafek solaibólla bóliyoré. Báiyain, cúde yían no, 2007or mazé aijkalor ze hodún modern saintis asé, ítara yiántu 5000 bosór age hodún laórin dec duniyaittú fúrai gílgoi, muráilla sol dec duniyaittú fúrai gílgoi. Saintis iíne yián claim goijjíl dé añára laórin iín muráilla sol iínoré ammottá aním bóliyoré. Ze súlor mazé ítara ar uggúa laórinoré dóriyoré DNA donor fore íbaré ze súlor mazé áñçar diyé, é súlor mazé sol íba becor mazé hán milit fán sori faijjíl dé. Yárfore sol íba oneggán foriyoré biyúc óiyoré mori giyé. Báiyain, yían loiyóre añára yián buzí faridde, insánottú biggúnor taakot asé, mogor ruú dibar taakot nái. Honó uggúa insáne yián hoói nofaribó dé, añára eén uggúa zendá jinís toiyar goijjí, zennúare ruú dir. Báiyain, aziyar bídiyo zodi onorá soódde óile, e mecéc yián fúnonor zoriya hár uggúa imandár ola báiyaindór kíntu iman baríbo dé ekkán fúl acá asé. E bái, íbaye zodi Allaré biccác gorédde óile. Báiyain, acá gorí onoráttu aziyar bídiyo íbaye bicí bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.